Treatment ke Biren Ingti, neli mobile ke kalang bomlo, GPS ke cheki bomlo, pini chinidun ateng ke non Photon Didi alam ke pinan pati. Pini chinidun ateng ke Photon Didi alam abang ke phone dari council thang record ta ave, pini ithek chini ta council ta arjulo thangta ave, ladak abang ke, halatum abang ke, Photon Didi kiti keklem ha, bahera pen bang sida kiti le klem tu jongli cherai di pu alam ta kali. Labang ke, rat atum tu-i aning hang ma, hanghe ma laso ke kali. Neliphan nangtonlo. Photon Didi klem ma pu. Ke Photon Didi ma pu. Kali Photon Didi ke jangthu ti, jangthu pu ta tha market chini ke son ti ko. Ini chini ni ke pu. Lasi a-record ta avedet si, itum a-CM sir aphan ke, kali dun nang kebok abang ke, mimile dima pusi ni dala so, nanglitum aphan along ke dinglo, lasi, labang ke, ahok ke jibon, labang ke, ladak tadi ni, kidin dak, lasi, Photon Didi abang ke, a-market ave pon le pen ke dun, na chinilo jongsi, pini pen record longlok le pon je CM sir aphan ta pu hai, ne party bi pon check hai. Ya ta dini ke bihek jonglo. 75, 72 years par lo. Kata ahut pen ke ak ak silo sar konta, Karbi Anglong Recho konta. Lasi non lake neli lahai ke belong ta ave, pen neli belong non lake BJP hawa kemesen, thana ke thai ave, itum keklem kedam ta itum mesen keklem pon bomlo, kere thai ave, ako neli ke a-iklo, Karbi Anglong president a-iklo, president. I mu pa Ishwar sar le neli ke BJP nangkedun kali. Ishwar sar pen lo ke party alam vang-i. Lasi arnisi halatum ha Duarbagori sar, Kumyong Surjo Rongphar atum amen ta pujapo, party atum ha dam meeting do dampo, neliphan meeting nangdun lima. Neli sok te men men ajulong rong mati ke de. Hala dam meeting do dam, byaktigot atak mata sar sar se, khali party pangtangji alam sa dam, neli sampi. Lasi party si pangtangji pute kori ti se sar sar re, bang phan putau re, bang ke party tangte. Tapi non apor ahut abang ke, hala, Kheroni along meeting abang le, hala bang Bengali tu Bengali le, CM sir abang ke itum ke pasungtuk ta un, pahirtuk ta un. Itum ke pu hai he, Karbi arat mata pupe laso alam, Karbi belek belek ador mata dolo laso pupe, halatum nangpu ahut abang ke, itum ajat party kame, ajat political leader atum kame, laso abang ke, laso pu abang chokche pu, dume. Dunung abang ke, itum kirai kom nai Karbi Anglong aphan. Neli meke, neli lo, dan ga neli lam. Ke non nangli la Roton. BJP kedunji pura ko Congress ahut, ning kangsam avepin. Amat selang ta BJP dun nang kori tu mana hang elo. Ika korte bang kre hini do, dak bang chingvai lo BJP dun dun. BJP dun dun bang balang ta dak dun won council along dak dun bomlo. Ipi apor guru ta longdunlo, aphi abang ke Congress si dunthulo nang pu abang ke di tu mana tanglo le hang hang bang di bang BJP do ya. BJP non ke tu noi di ni ke. Aphrang ta BJP do ya ni di ke. Bonta neliphan abang hadak local atum abang, mondol atum, hala dak ija atum mane phan hang pon bedak mane bang dojoi ma dojoi neta star por arta dolo por si ok dun ada ke langno dam di ta dun di ta tila he. Itu dun tu ni ke. Neli mata mi lam than itum pigo. Sita bang hang hedet ke neli lam than lang ho butu hang dun ke neli dam mati ke hang dun dam. Ini kita kita dah kan kita. Jitu kisuli ni, jitu ke un aling, jitu rat phan ke ap ke rap un aling, aling tum jitu upai ni. Non ningkan 12 sir Tuliram alang japonlo, develop lo, klem pon bomlo, Hemprek alam ta ningje avelo tin ta, alang arni chepangtang chepangtang Hemprek chepangtang nangji pu along tin ningje mati ningje je dem lo. Laso la ta aphrang aphrang, a-political leader te Hemprek alam ningjelo, non ta laso ta ningje bompo la along. Kedun si keme pu ta nangdunlo. Pen Hemprek alam ta ningje pon bomlo, Hemprek hanghe. Hemprek alam ke lagi pinem dok pu ta dumi lagi pi dorkar lo. Kiba itum ke Article 244 ja kai ta kado ya Karbi solang do ta Karbi lo mati di. Lasi dak ni mata hang bom apot, ako development na klem bom apot, development ke la, umrna la, itum ke Hemprek longle ti ke develop klem nangne, ponghi ta ponghi nangne, hala, kira mai pan ram nangne, hini pim ta ram nangne, pati itum Karbi akhei ke jutkok, kodak mari jutkok, develop ta klem bom nangpo, Hemprek ta hang bom nangpo. Ini ke, nanglitum anglo, nangli paklang ati la, ya. Ason si sar de, ke, mesen adi mati mesen pu nangkok le. Non example, Assam along ta Gaurav Gogoi ta bang, mane sorkar along party bonai de mati. Mesen nangji mesen bonai. Kintu dak ke sorkar ta pore ke lale party kevangji kali. Kachingthon ta pore party vangji kali. Ladak along, abo chini tem neli hem neli piar lo. Lake Congress apot, lake MP kedong, kenan neli pai de pu pada pu ya lo, ha, Sibsagar district ke dolo. Padu thai dam dalo. Neli ta, nonglong si do. Ake, Karbi mati longlok ko, iphan nangpathi ya turma pima, mahadak kanan derna ko, sipatu, sipatu. Lasi lahai ta non derna ko, non, itum BJP asorkar kevang pen Karbi Anglong amonsam ta mesenlo, hini ke-ong atum ta mesenlo, bahira ke bada bar mesenlo, aphrang ke kangting hote hem chiki phiri mimi. Non ke avedetlo. Lasi ning kangsam dokoklo. Itum ke kerat itum ke pi ba ning kangsam do nai lang. Non laso bang hala dak ha bahira pen bangsi. Dak itum chong Bihari atum non neli bok ji chok ji theng dak itum tuan neli pangsamsi. Hai bang ke kado ya political leader dak bang chokche pu neli dun. Lake sar bini itum jam ke neli dun ya bang. Lasi neli itum neli lam theng lang.